Wih. Ah. Tuh, satu. Nah, udah, terus. Ambil, ambil. Iya. Bang Rizky datang kembali gimana dalam perawat? Enak di kampungan Bang Rizky udah ada cakep. Ya. Wah, murid tinggi dengan ditangkap dia mati. Maksud apa? Di kampungan juraganku bukan kata dia cakep, tapi lantaran yang anu udah nyampe di hati. Iya. Bang Rizky, assalamualaikum di sini yang namanya itu biasa banyak. Yang lagi nyuci piring Gampang, namanya. Yang lagi masak namanya Neng Rupiana. Masuk. Maksud apa Neng Rupiana yang mana nih? Yang suka nyuci piring ya? Saya ambil, kalau abang tahu aja. Eh bang, jalan-jalan ke pedagang, beli kue pancong, beli kue pengantin. Maksudnya? Oh, Bang Rizky yang jadi pengantin, ya kalau kata juragan saya kagak pengantin. Enteng. Ya kalau pengantin aku bilang enteng gitu. Dia kalau hujan ya enteng. Iya namanya enteng makanan. Enteng mana sudah? Eh bang, gua bilangin nama lu kagak salah nama ari-ari tapi saya kagak ada mampunya. Kagak pada salah Bang Rizky suruh datang kemari tapi saya nengok dia lu gue punya. Waduh, emang tahu Neng Lupiana itu siapa? Mantan gua. Oh, mantan pacar. Nah, Neng Lupiana kalau masih kecil dulu siapa yang nganter-nganterin orang emang? Lu. Ya dia namanya mantan apa? Mantan kamu aja. Bang, jeruknya kuburan Cina, kuburan Islam yang Mbak Rizky yang ngajiin. Enggak mau. Ya kata Ribut dia udah dia punya ani-ani tetap bakalan Bang Rizky yang jadi. Waduh, jadi Bang Rizky datang kemari gue keras. Iya, jadi Neng Lupiana. Iya. Eh, entar dulu bang, mendingan lu pergi ke Cikini daripada pergi ke Senayan. Maksudnya? Mendingan lu serombongan angkat kaki dari sini daripada aja tuh gak kesampean. Angkat kaki. Angkat kaki tuh. Angkat kaki bang. Ya, nah. Ya warna yang ada sekolah lu doang bang. Maksud lu angkat kaki dari sini pergi. Oh, oke. Nah iya. Dulu bang, Cianjur rumahnya Gus Dur ke Sumatera gua percaya. Maksud apa? Kenapa gua gak bakalan mundur lantaran gua belum dibayar. Barang ikan betul ada ditusuk dalam koin untuk masaknya. Di sini gua punya barang itu kagak ngizinin mau masuk sebelum lu penuhin dulu persyaratannya. Nggak jadi masuk sini gua Bang Rizky di sini kalau mau masuk ada syaratnya Bang Rizky. Sama nenek-nenek aja bermasalah Bang Rizky. Gitu. Iya. Baik bang, kalau gitu bang, pisau lagi lurus bentuknya, asal panjang sampai koma. Maksud abang bagaimana? Abang sebutin apa aja persyaratannya, yang penting Bang Rizky duduk di bangku persalinan ya beda. Pelaminan, Iya, pelaminan kenapa, Bang? persalinan atau beranak. Jadi abang pengen tahu persyaratannya? Iya. Eh bang, udah nguping dari Kerawang dari mata jadi menantu. Lu pasang dia kuping di atas, persyaratannya dari dulu punya bang pintu. Apa lu berantem? Nah, lu berantem. Bintang sawan awan biar Bang Rizky itu nimbun satu persatu. Maksud apa? Berapa banyak lu punya jagoan biar Bang Rizky yang ada punya tato maju Bang Rizky. Aduh, Bang Rizky. Bang Rizky yang enak kali ada yang juga nih. Eh bang, coba gua ucapan. Itu dia. Nih, Gue juga punya yang gondrong. mana musik gua, mana musik? Musik, musik. Udah, gitu aja bang. Jangan lama-lama ntar lu nyampe. Lu ada. Sudah. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa gue masuk? Ini siapa? Datang-datang dorong pengen masuk. Apa udah dapat gua? Emang siapa? Emang jalan-jalan berdiri. Cakep. Di cabai cabai keriting. Cakep. Di semuanya kenalin. Pacarnya Ayu Ting Ting. Anjir yang kiri. Iya, Pak. Ayo tinggi siapa? Ayu Ting Ting yang artis, Pak. Ada Bilqis. Oh yang Bilqis. Bilqis sama lu dia Bilqis. Emang apa sih? Sama banget. Eh sekarang gua pengen tanya, lu datang kemari, gua rombongan rame-rame mau ngapain? Om anterin Mbak Raya duduk di bangku persaingan. Bukan nanti. Bisa sama tuan tanya, tuh malam-malam rumah gedung di pinggir jalan. Aduh. Itu satunya. Lu tuh malam-malam rumah gedung di pinggir jalan. Biar kata kalau gua duduk kaki gua hilang, gua nggak ngizinin tuan aja lu duduk di pelaminan. Lu pulang sekolah. Apa? Kok ada omongan? Orang bilang tuan aja sepulang. Pokoknya bangunnya dihancurin nih. Pulang yuk. Ya. Gimana kita mau lanjutin? Kalau mau lanjutin, ngapain dong status? Kecil-kecil udah lagi. Iya, kecil udah pinter ya duit. Wih. Ada tahu pemadam kebakaran? Kemarin kebakaran kenapa? Pantang pulang sebelum padam. Keterangan gaib, pantang pulang sebelum dibayar. Mau dibayar ya, Bang? Apa mau kita bensin kagak dibayar? Enak aja. Jadi maksa buat masuk. Iya, Pak. Oh, kalau begitu. Anak sembarangan duduk di sini, makan salat di dalam doa. Iya. Kalau sembarangan bisa masuk sini, kalau belum bisa silat kalau kemarin. Harus kalian dulu. Tak kudu. Emang makan makan 03 dia jatuh di atas awan dan kata kata bertiga satu kampung. Wih. Saya anak anjing di pasar minggu, makan sate jangan malu-malu. Kasih dia jangan belagu, ini kurang dedek mamamu. Begitu tuh hitam hitam. Jangan naik baca tadi keberatan. Ampun, ini sekolah. Ayo nih. Nah, terus dari mana? Terus, terus, terus. Lemparin aja. Alhamdulillah. Lu jadi kayak berantem-berantem, lu. Lu boleh duit dulu, lu. Nah, ini, jangan kalah-kalah nih, jangan banyak, ya. Oh, oh. Habis ini, habis ini. Alhamdulillah, terima kasih. Mantap aja. Jangan terlalu yakin gue katanya. Saya tebang burung perkutut mentok di pohon guni, bocah palmera lari maraton. Aturan kota pun jadi berani lantaran pacar gua nonton. Ya mana? Pacar lu. Lu ada ya di sini? Nih, Lahir di kiri kali. Yang mana pacar lu? banyak ini nih. Eh bang, makan tahu di pasar kota. Abang menawan di sini. Kalau lu pengen tahu siapa gua nih, gua kampung jagoan di sini. Oh, lu jagoan di sini. Nah, lu kagak tahu, gua yang cium tangan asal tahu. Oh, berarti kan lu Sambil jagoan. Gua yang cium tangan sama gua. Jagoan. Macan gua suruh beli rokok. Oke, jangan main. Berarti sedikit banyak kan lu bisa joget TikTok, Pak. Ah, iya. Iya. Hai. Ya. Wah, nah, kalau ketutup enggak tuh. Kalau ketutup, caranya hilang. Ya, bukan lagi. Jangan-jangan jangan. Ambil, ambil. Iya. Nggak usah ngapain lu ngambil curang. Sip. Ada lagi yang orang lu? Ada bang. Lu baju merah sini baju. Jelek ya, dari kita yuk. Anak bebek tadi pernah. Lu udah jelek ngajakin gua berantem. Kenapa? Emang udah pasang pernah. Sini lu. Ayo bang. Lanjut. Bang, masih mati bang. Abang Ya, Abang ada jelek. iya bang. Eh, Bang. Nasi belum matang. Nih. Udah lah kita mah. Iya. Duit lagi main. Kebayaran banget gue Nantaro. Iya. Jangan lama-lama kita buru-buru. Hei. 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 Nah, lagi. Maju, maju. Iya, dia ngambil duit lagi. Dia mulai ngambil duit. Malah kabur. Gua kawan abang gue nih. Keluar. Hei. Hei. Ada kaki gua nih, guys. Dia lagi aja ngambil. Lagi nih. Iya, terima kasih. Hei. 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 Lalu, masih bentar. Masih gini. Lah, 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 lah. Ini kayak di Bandung, Bang. Es. Es. Ya. Balik, balik, balik. Balik dia. Apa? Wes. Hei, hei, hei. Wes. Goloknya gua rebut. Oh, ini baru golok, ntar bini lu direbut. Nah ya. Gua demen sama bini lu. Kalau nyuci piring ngongkong. Oke, merah. Bini lu laki. Oke, merah. Ada. Bang. Hei, masih. Hei, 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 hei. Enggak, udah habis. Baik dah. Kalau begitu mah, saya ngaku kalah, Bang. Berarti kalau orangnya Bang Rizky jago-jago semua Bang Rizky. Iya, Bang. Jadi gimana Bang? Mangga bukan sembarang mangga. Mangga yang atuh tolong abang petikin. Maksudnya? Di sini juragan saya bangga bukan sembarang mangga. Emang mantu yang kayak Bang Rizky yang dia harapin. Iya, Iya. Kalau begitu kan maaf-maafan bukan cuma lebaran, kalau itu tiap hari dengan penuh kesadaran. Kalau menang nggak jadi ukuran, yang penting kita tetap jadi tali persaudaraan. Bang Rizky sama orang tuanya.